M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei, diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista edishon di Prioridat. Sigur le ta di edifikashon pa kada unu. Hey, un bia mas, bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, den e Prioridad di e luna di augustus nos lo descubri esey, pero tambe nos tin hopi otro topiconan interesante mas manera Ora cu e contesta di Dios tarda y tambe Kon pa por tin viktoria kontra tur pronóstiko? Promé mi lubidá, den e revista aki tambe tin tópikonan bálido pa nos salú i hopi mas. Buska di bo awe mes i tuma kontakto ku nos na seis ocho sinku, kuarenta 37 i skucha nos tur djarumingu riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridat Curaçao. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilita e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di IATPA. Un. felis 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 atardi nos radioyentenan live ku ta skuchando nos riba nos Radio Delta i nos oyentenan ku ta skuchando nos via di nos Facebook page Prioridad Curaçao, Radio Speransa Kòrsou, YouTube channel Radio Speransa i e diferente otro Facebook pagenan tambe ku nos lo wòrdu nos ta wòrdu transmití via di dje awe tardi. Ami Renisca Mutueel un bia mas ta un placer, ta un honor, ta un gozo, mira aki mi no tin palabra pa describi e contentura y alegria cu mi tin pa mi por ta cu bo un biaha mas den esun ora aki compartiendo cu bo topiconan sumamente interesante di bo revista Prioridad. Oyente! Awe nos tin un tópiko no masha masha great mes bo sa. Laga mi sali bisa bo, abo ku bo tin bo revista Prioridat, bo por kue na página ocho, pasobra awe nos lo ban abarká e tópiko di Bo ta lubida hopi. Bo sa abo ta esnan manera ku bo ta kue bo telefòn, bo ta yama, bo ta kombersá tur sorti kos, despues bo ta bisa, Ata! Paki mi a yama bo yu? Ai Djo, warda mi! Mira ki bo no ta kòrda kiko bo a pakiko bo a yama e persona. Gewoon bo mente ta bira blanku. Òf bo sa mak mei manera, òf nan e pone asina aki, bo sa eksperensiá ku bo a yega supermerkado. Bo sa, bo ta pone bo sèn un kantu. Bo ta sali kas ku bo lista. Bo sa kiko bo ta bay kumpra. Pero di un manera of otro ban pone bo a lubida bo lista den auto, ba drenta supermercado, despues bo ta bisa, Ay Djo, ta kiko te koko mi mester wak atrobe? Mira ki bo a egi experiencia e koe. Of bo ta den un combersacion cayente, gewoon men ta bay blanco. Hm, ha, wel oyente. Esei ta lubidamentu. Anto ta sita nos tópiko ku nos ta ban papia di dje awe tardi. Bo ta lubidá hopi? Kiko ta e kosnan ku ta kousa ku bo por hiba na lubidá asina tantu? Pasobra ku e por ta hopi frustrante, bo sa oyente. E otro un parti, kiko mi por usa pa prevení e pèrdida di memoria aki? Pasobra bo sa e pasa ku bo un bia, bo sa. E bo por pasa over, pero ora di koe bira kustumber, mira aki, ku konstantemente bo ta lubidá òf tin ora bo ta lubidá kos, anto hende ta bira wou manera, bon ta kita bo problema, ki falta bo? Ey, mira aki, e koe por duna bo sintimentu, no? Wow! Bo ta sinti bo un manera ku bo ta bisa, tera gulimi. Gewoon mente ta bai blank. Dus oyente, awe nos ta ban trata kon pa prevení e lubidamentu aki i kiko ta e kousantenan di lubidamentu. Pues si abo sa di hendenan ku ta lubidá òf abo ta un di esnan ku sa eksperensiá esakinan bo mes oyente, nos ta duna bo un oportunidat aki pa bo share, pa bo like e video. Abo ku ta skuchando nos via di Radio Delta, Hisa e telefòn i yama un hende pa skucha e tópiko asina interesante ku ta trata Bo ta lubidá hopi? Nos stay back un chis. Hey, un bia mas bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, den e Prioridad di e luna di augustus nos lo descubri esey, pero tambe nos tin hopi otro topiconan interesante mas manera Ora cu e contesta di Dios tarda y tambe Kon pa por tin viktoria kontra tur pronóstiko? Promé mi lubidá, den e revista aki tambe tin tópikonan bálido pa nos salú i hopi mas. Buska di bo awe mes i tuma kontakto ku nos na 685 40 37 i skucha nos tur djarumingu riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. M'a ser rekonosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei, diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista edishon di Prioridat. Sigur le ta di edifikashon pa kada unu. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, Informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser. Rekomendashon pa kuida e prostat. Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta forma e. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu pa e problemanan importante di salú presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa Ta e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di YADBA. I nos ta ei bek huntu ku bo den bo programa di ku bo revista Prioridat. Awor rati ora ku nos a duna bo espasio pa bo like, share e video, abo ku ta skuchando nos via di Radio Delta ei, pa bo yama e amigu, pa bo yama e amiga ei, Bo a skucha un video pasa ei ku ta intitulá Kuerpo Saludable? Sí, oyente, esaki ta un buki ku nos representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú ta presentá. den diferente hogarnan, nan ta duna diferente charlanan tambe enkuanto di e material aki, pasobra e material aki ta duna bo sistemanan práktiko kon pa kuida kada órgano di bo kurpa. Ke men nos ta papiando aki for di bo kabes te na bo pia. Bo tin problema ku múskulonan, brasa ta kansa bo, rudia ta kansa bo. Den e buki aki tin tratamentunan práktiko. Bo tin problema ku asma, ah, bo sa pul pulmon ta, bo tin problema ku bo pulmon, den e buki aki ta duna bo tratamentunan práktiko i fásil ku bo mes por hasi na kas pa yuda bo ku problema ku pulmon. Asina por sigui menshoná problema ku tripa, igra, ah, galblaas, tur esaki e material aki ta ofresé. Cuerpo saludabel ke men acerca kalke representante di nos pa bo por ricibi e buki aki. Bo por app nos libremente na 685 4037 pa bo ricibi e buki aki. Libremente nan ta haci un bishita cerca bo te na bo cas. Y mi tin cu menciona den nos topico di awe tardi cu nos ta ban trata en cuanto di Lubidamentu, si bo ta e manera mi a menshoná awor promé ku break, bo ta e hende ku ta lubidá, den e buki Kuerpo Saludabel aki nos lo ban saka diferente tipsnan kon pa bo por prevení lubidamentu. Pero esei ta djis, un djis, un djis, un djis nos ta ban den esei. Gwen, buska bo buki Kuerpo Saludabel, manera mi a menshoná, app nos 6854037 si bo ta interesá den e material aki. I promé ku nos banda nos tópiko, nos ta banda nos saludonan, uhum, banda nos saludonan oyente, mi ke kòrda abo oyente ku bo por duna bo komentario libremente riba nos página di Facebook page Prioridat Curaçao of Radio Speransa Kòrsou, YouTube of e Facebook ku bo ta skuchando nos via di dje. Si ta di Emmastad Community, duna nos bo komentario, anto nos lo por respondé bo live. Manera bo ta mira aki oyente, awe ta ami ku bo so. Uhum, manera mi ta menshoná tur siman di nobo, oyente e programa aki ta di nos. Normalmente e kultura dje programa nos tin nos invitadonan huntu ku nos, pero awe ta ami ku bo ku e revista Prioridad i tambe tipsnan ku nos ta saka for di e buki Kuerpo Saludabel. Ken men? Oyente, duna mi bo komentario, hasi bo pregunta pasobra ta huntu nos ta ban hasi e programa aki awe tardi. I netamente p'esei tambe promé ku mi bai den mi tópiko, Mi tin ku manda mi saludo pa mi regia Hans, laña bai den comentarionan. Mi regia ta bisando mi aki, Bon tardi Rena, bon tardi mi regia, e ta bisa mi ke ta on. Mi ta mira ku bo ta on mi regia. Reina Winster tambe ta bisa mi, mi tambe t'ei, mi tu. Anto Merike ta bisa nos aki ku e Spiritu Santu di Dios inspirá i guia e programa. Danki mi Regia. Sigur sigur Spiritu Santu lo hasi esaki, pasobra al fin al kabo esun ku ta duna sabiduria ta Dios. Esun ku a krea mente pa hende no lubidá ta Dios. I tambe pa Shari. Shari un brasa grandi grandi pa bo tambe. Einan kontentu ku bo presensia Shari. Ah, Jureina ta bisando aki. Ah, esaki ta historia di su bida. Umm, Jureina, umm, bo ta lubida hopi? Umm, mi tin ku wak bo, bo sa. E programa aki ta pa bo, Jureina Windsor. I Ridenel ta reply, Echt? Asina, oyente. Mi rege ta laga nos sa ku e tambe t'ei. I mi ke manda un saludo tambe pa Madeline Sambo ku ta skuchando nos ei i mi tata stimá ku ta on on tur siman di nobo Gianna i tambe pa Jenny Jenny un pronto rekuperashon di bo salú hasiendo orashon pa bo aki i mi sa sigur sigur ku pronto lo bo tei lo mi invitá bo un dje dianan aki bek Jenny so bo ta den programa huntu ku nos. A dunando testimonio di kosnan grandi ku Dios a hasi pa bo, i mi ta sigur despues di e rekuperashon aki, lo bo ke konta pueblo un biaha mas di kosnan grandi ku Dios a hasi den bo bida. I tambe pa Mila ku ta laga nos sa ke ta on Merle Pale, ha, Pale felis atardi. Asina oyente, mi ta kere ma menshoná kasi tur hende, bo sa tin asina tantu hende ku bo ta manda saludo p'e, no? Enton si bo mesa, si nos sigui manda e saludo aki asina aki, programa ta bai sin nos bai den nos tópiko. Ah, awor mi ta bin bai riba un mas tambe. Ah, Mimi, Mimi abo ta na Aruba, ey un saludo pa bo. Jozef Burke, ey un saludo pa bo tambe Jozef. Danki pa boso tur su sintonia. Y awor si, nos ta banda nos topico djawe tardi. Caroline Anthony tambe. Un saludo pa bo Caroline. Ok oyente, asina aki nos programa lo bay ta. Segun bosan duna nos bosan comentario, saludo, nos lo menciona esaki durante programa. Pasobra manera mi a menciona, ta nos dos. Ok, nos ta banda nos pagina seis di nos revista. Kaminda nos ta ban trata e tópiko si bo ta lubidá hopi òf bo ta lubidá un tiki. E e dòkter ku a skibi e artíkulo aki ta Aga mi wak akinan ta dòkter Elmo Rodriguez. E ta orador di e programa di e radio Klínika Habrí. Ok, mi sa bo konosé e programa Klínika Habrí, na ingles e ta yama Open Clinic. Dus e ta esun ku ta orador di e programa aki i alabes tambe e ta direktor di e departamento di salú di Iglesia Adventista na Puerto Rico. Ta bon pa nos menshoná oyente abo ku ta skuchando nos pa promé promé bia, bo ta puntra bo mes di unda e revista Prioridat aki ta bin. E revista Prioridat aki ta un revista publiká pa Iglesia Adventista, pero ku tópikonan en general ku ta amplia bo konosementu en general, manera e tópiko ku nos ta ban trata di awe, pero alabes tambe e tin tópikonan religioso ku ta laga bo konosé Dios mas djaserka. Ke men maske ke ta publiká dor di Iglesia Adventista, e no ta un revista ku otro religion no por lesa, pasobra al fin al kabo, Hesus ora ku el a bini na krus, el a muri pa nos tur, el a muri pa un i tur, e no a bin buska un religion spesífiko. Ok, anto, manera mi a menshoná, nos a menshoná diferente programa, nos ta distribuí mas ku 400,000 di e revista aki den diferente idioma, kual ta spañó, ingles, franses, hulandes i nos idioma natal papiamentu. Kier men simplemente bo tin ku supskribí pa bo revista Prioridat òf aserká kalke hende ku bo konosé ku ta atventista, bisa nan, Hey! Ma tene di e revista Prioridad aki, Mi ke e revista aki. Of bo por app nos libremente tambe na 685 4037. No bel, pero app riba e number aki. Ok, m'a menciona e autor di e topico cu nos ta ban papia di dje, dus esun cu a skibi e relato aki. Ku bo ta lubidá hopi. Oke oyente, manera e entro di e revista aki ta bisa, Bo ta ripará ku bo tin problema pa kòrda ku kosnan a pasa, kosnan ku a pasa resientemente òf algun kosnan ku a pasa den tempu pasá? Ta, i si bo ta pasa den e kos aki hopi, ta tempu pa bo para ketu kiko ta okashoná esaki. Anto konforme e revista ta bisa, e parti mas eksterno i superfisial di nos seleber ta konsistí di biones di sèlnan nervioso ku nos ta yama neurona. Oke, dus e neuronanan ta e sèlnan ku ta Funshoná den bo selebro ku bo pone ku bo ta kòrda tur lokual ku bo ta kòrda, pensa, sinti, hole, tur lokual ku bo ta hasi ta e neuronanan den bo selebre ta hasi esaki. Ok, anto e ta bisa akinan, e sèlnan di e korteks selebral ta komuniká un ku otro mediante di kímikonan neurotransmitor. Ok. Den e revista bo ta mira tin diferente nòmbernan sientífiko akinan ku por ta un tiki difísil pa nos por menshoná nan awe tardi. Kere mel segun ku bo tin bo revista bo ta pasa dor, bo ta lesa nan huntu ku mi. Pero laga mi por splika akinan oyente e kímiko neurotransmitor aki ta e pa ta e ta e lokual ku e sèlnan ta komuniká ku otro den bo mente. Enton esaki, e kímiko aki ta wòrdu yamá asetiklolina. Sí, asetiklolina ta es ta yuda ku bo por. kòrda, bo por sinti sensashon, e ta pone ku bo por move bo mannan, e ta pone ku bo por tin tur e emoshonnan ku bo tin. Manera mi a menshoná aworati, e pensamentunan, e abilidat di papia, e motivashon i memoria. Dus tur esaki ta danki na e kímiko neurotransmitor ku yama asetiklolina. E ta importante bo para ketu riba e nòmber neurotransmitor aki, oyente. Dikon? Pasobra e ta esun klave pa bo por pa bo selebre funshoná. Anto hopi kosnan ku bo ta usa i hopi kosnan ku bo ta kome ta afektá netamente e kímiko ku ta pone bo sèlnan mental den bo selebre komuniká ku otro. Anto esei nos ta ban para ketu na djawe tardi kon pa bo por protehá e sèlnan aki di tal sistema ku bo no ta lubidá hopi. Ok, un di e kosnan aki ku ta yuda, laga mi pone, laga nos nos ta kuminsá ku e parti promé, dus lokual ku ta afektá e neurotransmitor. Esei nos ta kuminsá kuné. Un di nan ta uso di alkohòl. Mi por komprondé bo sa, tin hende ta bisa, oh Burreniska, bo sa, Hasta dokter ta bisa ku un glas di biña ta bon pa stoma. Mi mester di un hende mester alkohòl den nan kurpa. Bo ta tende kos nan ta bisa ku mi mester dal dos tres drink sino bo mi no ta sinti mi bon. Oyente laga mi bisa bo. Bo por dal e dos tres drinks ku bo ta deseá di dal, pero bo tin ku tene kuenta ku ora ku bo hasié e tin su konsekuensia. Tur kos por, pero no ta tur kos ta Kumbini. Anto konforme dòkter e dòkter konforme dòkter Elmo e ta bisa bo ku alkohòl ta un di e klavenan ku ta ku ta debilitá e kímiko manera mi a menshoná e kímiko E neurotransmitor aki ku ta yuda bo sèlnan funshoná. Dus pero no ta alkohòl so, dus ta alkohòl, tabako, droga. Dus e kosnan aki por yuda hiba ku bo por haña atakenan selebral. Falta di soño, deskanso, òf por ta bo haña sla den bo kabes. Bo sa, bo ta ña bo ku hende ora ku nan tabata chikitu, Na kai fe kama, dal nan kabes un sistema, e kos ei ta afektá bo memoria. Dus tin ora ku bo ta bisa, ah no, pero mi ta kome bon, mi ta hasi tur kos bon, pero tòg mi tin e problema ei. Slanan den bo den bo kabes tambe ta yuda òf ta provoká falta di memoria. Otro un kos, oyente, ai para ketu riba esaki, strès severo. Ok, strès, bo ta haña strès ku, manera nos a menshoná den programa anterior, ku por ta positivo, dus tin strès ku ta ègt, bo sa, e ta pone bo, manera ta bisa, on track na ingles, pa bo por kumpli ku sierto kosnan, bo sa, e ta lanta bo adrenalina. Pero stress di mas tampoco no ta bon. Vooral awor aki cu nos ta den e pandemia actualmente bo ta mirando cu cifranan di e covid ta subiendo, hendenan ta perde pa perde trabou, prijsnan ta subiendo, ke men practicamente hende no por biba of gran parti di nos no por biba manera nos a custumbra Laga nos pone pari lunanan pasá. Ok, bon, por ora bo kompará bo mes kon bo ta biba den luna di yanüari anto kon bo ta awor aki, bo sa den e lapso di tempu e por a kousa strèsnan sumamente severo i mi por komprondé. Pasobra ora situashonnan sosodé anto ku ta e no ta e ta for di bo kòntròl, bo ta haña bo ku sintimentunan ku bo no por ni drumi anochi, doló di kabes, rosea ta bira kòrtiku, konstantemente bo tin nèrvio, bo tin gana di uit, bo tin gana di kita kos for di bo mente pero bo no por. Bo ta comprende anto famianan ta wordo afecta door di esaki, coleganan di trabou ta wordo afecta, la mi por bay hasta un tiki mas leu, bisiñanan ta wordo afecta, amigunan, amistadnan ta wordo afecta door di e stress severo. Pero esun cu mas ta wordo afecta Ta bo mes. Dikon? Pasobra debí na e strès severo ku bo ta laga tuma kòntròl di bo ei, bo ta haña pèrdida di memoria. Ke mente na ora ku bo ta bisa, bo ta hasi bo ehersisio, bo ta bo ta kome bon. Laga mi bisa bo oyente, bo por ta asta vegan mes, bo tende, bo por ta un vegan, pero si bo ta laga situacionnan tuma control di bo, bo ta un hende cu constantemente ta nervia, Mira aki, kuantu vegan ku bo por ta oyente, bo ta bai haña problema ku pèrdida di memoria. E ta afektá bo porque yes, no solamente bo memoria pero henter bo sistema di kurpa. Ke men, komementu so bon tampoko no ta garantia ku bo no bo no ta haña problema ku lubidamentu. E ta práktikamente un lifestyle, kon bo ta manehá bo bida, ok. Dus bo ta pensa ku tende e kos aki no por tuma kòntròl di mi, ok. Mi no tin kòntròl di situashon, pero mi tin kòntròl kon e ta afektá Ami. Anto akinan bo ta desaroyá e inteligensia emoshonal, akinan bo ta bin desaroyá bo dependensia riba Dios. Pasobra mi tin ku menshoná esaki oyente, segun ku nos ta ban desaroyando e tema aki awe tardi enkuanto di evitá òf prevení lubidamentu oyente, mi tin ku menshoná ku e E faktor, ok, òf e ser, nan mi pone asina aki, e ser mas, mas, mas primordial pa yuda ku esaki ta ora ku bo ta dependé di Kristu Hesus. Ke men e no ta mará na religion, pero e ta mará sí n'e dependensia di Hesus. Ku tur rèspèt pa esnan ku por ta ta bisa mi no a reniska, ami no ta kere den Dios, e ta ok, por tin mag. Ke men Maske ku bo no ta kere den Dios, tin diferente trainingannan pa bo no pèrdè bo memoria. Pero pa bo yega na bo máksimo potensial, bo máksimo kapasidat, anto pa bo kuida bo selebre, oyente, bo mester di Dios. Pasobra ora situashonnan presentá ku maña bo ke strès severo, ku tur e trainingannan ku tin, ku tur e kosnan ku bo por hasi, Tur e tratamentunan ku tin, de paso nos ta ban menshoná nan un djis, ku tur e tratamentunan ku tin oyente, ha, bo ta keda ku bo bashí, bo ta keda hañá bo ku situashonnan i bo ta keda ku bo rísiko ku bo ta hañá bo ku falta di memoria. I klaro, klaro, laga mi menshoná esaki, tur kos, tur kos ta posibel, ok, pasobra nos ta bibando den un mundu di piká, ok, ke bai tur kos ta posibel, nada no ta garantia 100%, pero lokual ku sí, lokual ku sí ta un garantia 100%, ora ku bo ta dependé riba Dios, E ta duna bo e sabiduria, e guiansa pa bo pasa dor di situashonnan pa bo kuida bo mente. Ok, i pa mi nos por sigui elaborá. Aki nan e dòkter ta menshoná algun remedinan tambe oyente ku ta hiba na pèrdida di memoria. Uhum, bo sa, ora bo ta usa remedinan, nan tin nan pro i tin nan kontra. Manera ta bisa, nan ta yuda A, pero nan ta daña B. Keme nan tin nan bijwerkingennan. Un di e remedinan ta remedinan pa baha kolesteròl. Keme akinan bo ta mira e parti di komementu, e parti di kuido ta hunga un ròl masha grandi mes. Remedi pa baha kolesteròl. Akinan e ta menshoná statininanan. No, statinnan, asina e ta menshoná akinan. Ok, nan ta usa nan pa baha nivelnan haltu di kolesteròl, pero kiko ta sosodé ora ku e remedi aki baha e nivel di kolesteròl den sanger, e ta perhudiká e memoria i otro prosesonan mental pasobra nan ta baha e nivel di kolesteròl den e seleber tambe. Anto. Ora ku e baha e nivel di kolesteròl den e seleber, esaki ta stroba e konekshon entre e neuronanan, manera mi a menshoná, e neurotransmisornan, oke. Dus e ta stroba esakinan. Den e e kolesteròl aki den bo seleber e ta wòrdu yamá lipidonan, ok. Dus bo seleber tambe tin mester di e lipidonan ei ku. ta yuda e neuronanan komuniká ku otro. Awor un oyente ta bisa mi por bisa, Pero Reniska, mi ta bebe remedi pa mi mester di e remedi pa baha kolesterol, ta kon ta hasi pa tòg kuido di mi memoria? Lokual ku bo por hasi oyente, tin kumindanan ku bo por usa pa netamente yuda e parti ku e remedi aki ta daña ku nos lo bai bin bèk riba dje un djis. Klaro, tin solushon pa tur kos, pero e punto ta bo lifestyle. Ok, si den kaso ku bo ta bebiendo e remedi di kolesteròl aki kaba, anto bo kurpa ta dependé di dje. Ok, dus tin kumindanan ku bo por usa pa ku esei. I si bo no ta den e fase aki, oyente, kuida bo salú. Ku bo komementu pa bo no yega pa usa remedinan pa baha kolesteròl. Otro, remedinan kontra preshon haltu. Uhum, hendenan ku ta usa remedi ku preshon haltu tin e risikonan di pèrdè memoria. Un hende ku ta usa esaki ta bisa, E, e. Pero manera mi a menshoná, men kos ku ta konta pa e remedinan di kolesteròl òf tur otro remedi, tin kumindanan ku bo por usa òf kosnan natural ku bo por usa pa kontraarestá lokual ku ta wòrdu afektá di otro banda. Dus manera ta bisa na hulandes, bijwerkennan, oke, di e remedinan. Aki nan ta bisa bo konforme e dòkter e ta bisa, si e ta bisa e ta okashoná problema di memoria dor ku nan ta interferí ku e trabou di e mensaheronan kímiko, dus nan tambe ta interferí ku e neurotransmisor. Anto e ta bisa ku e parti ku ta fundamental pa e funshonamentu selebral. Pues oyente, hendenan ku ta usa remedi di preshon haltu, oho, usa kosnan natural ku nos ta menshoná pa yuda ku e parti aki. Otro kosnan, pildoranan, pildoranan pa pega soño. Bo tin problema ku drumimentu anochi? Hmm, drumimentu anochi oyente, usando pildoranan tambe ta afektá bo memoria. Preferibel bebe yerbanan, por ehèmpel blachi sorsaka, blachi di parchita. Ah, bo por e kosnan aki por yuda bo ku bo por drumi anochi. Bo por asta si usa siboyo. Uhum, anochi sigur bo por inhaler e siboyo. E ta relahá bo mente. Òf te di tilo. Nan aki ta yuda bo di tal sistema ku bo por evitá pa usa pildoranan di pega soño. Asina ta oyente nos ta menshoná diferente kosnan i nos tin ku bai un laga nos bai un break kòrtiku asina aki pa asina bo mes sa e informashon aki sink. Ora e informashonnan aki sink nos ta bini bèk serka bo anto nos ta bai menshoná bo dos tres remedinan ku hende ta usa ku ta afektá bo seleber i nos ta ban menshoná tambe mesora kiko awor mi por usa pa kontrarestá e bijwerkingnan di e remedinan ku ta afektá mi seleber. Interesante no? Si bo no a like share e video ainda like share e. Si bo no a yama un hende yam'é. Nos ta ei bèk un djis. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, Informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser. Rekomendashon pa kuida e prostat. Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu p'e problemanan importante di salú presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku. ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di YADBA. I nos t'ei bek huntu ku bo despues di un, laga nos ban pen, laga nos pone un break kòrtiku asina ku bo wak e video un biaha mas. Kuerpo Saludabel Oyente, buska e buki aki serka nos representantenan di Servisio Edukashon Gari Salú pasobra bo ta bai mira ku e buki aki sigur ta yuda bo pa bo evitá e pèrdida di memoria I sin mas, bo revista di prioridat di e luna di ougùstùs. Oke, laga nos manda nos komentarionan mesora pa nos por kontinuá ku pa nos por kontinuá ku e remedinan otro ku ta okashoná ku ku bo ta haña pèrdida di memoria. Ah, un saludo tambe pa Nelly. Ah, Nelly ta bisa bon tarde mi ruman, Dios bendishoná bo, Dios bendishoná bo tambe Nelly. Ah, mi regia ta bisa no stress ta tuma control, sí mi regia, stress ta algo wow, ora e cos di tuma control di bo mente cu bo no por druma anochi, bo tin cu usa pildoranan, mi ta bisa bo, un rato bo a drumi bon anochi ey, bo ta un temporada bo ta us'e, pero despues mente ta bay blank, anto ora bo mente ta bay blank mi tata dushi. Wow, esei ta e kos di mas erg ku por pasa un persona. Suzanne Mer, un saludo pa Suzana, si, un saludo pa Suzana. Suzana, danki pa bo sintonia. Akinan Ridel ta bisa nos, bèrdat, si kada kos bo ta laga yega bo kabes, e ora ei outomátikamente bo ta haña strès. Asina mes, Rideniel, outomátikamente bo ta haña strès. Bo no por laga situashon tuma kòntròl di bo. Abo mester bira kreativo den e situashon. Abo mester ta esun ku por tuma kontrol di bo emoshonnan. Bo no por laga situashon tuma kontrol di bo emoshon. Abo tin ku tuma kontrol di dje, anto esaki bo por hasié ku dependensia riba Dios. Asina mes mi rege ta bisa nos akinan, sin Dios bo no ta nada. Senia Acosta, un saludo pa bo Senia. E ta bisa akinan, un bon tardi juf, mi tambe ta interesa den buki di prioridad. Sigur sigur Senia, app nos 685 4037 y nos lo sòru pa bo ricibi bo revista. Prioridat. Shende ta bisa nos aki, Si, ami ta haña strès tambe ta dominá mi tin bia. Shende no ta boso tende. Nos tur, inklusive ami, tin moment nos situashon ta asotá bo kabes un un momento ku bo no sa kiko hasi, pasobra si bo hasi, bo bai links ta malu, bo bai rèks ta malu, bo bai ei ta malu, bo bai patras ta malu, bo ta puntra bo mes kikantó, bo ta sinti ku bo kabes ta bula. Ta p'e motibu bo tin mester di e dependensia riba Dios. Akinan ta bisa Elvin Harriet, un saludo tambe pa Elvin. Señor ta bisa nos aki nechi, nechi tambe si, Señor nos ta yegi nan. Manera bo a menshona, nos ta menshona, nos ta bai menshona tipsnan di e buki Cuerpo Saludabel ku ta bai menshona Nechi ku ta un di nan. Sigur sigur Nechi ta un di nan. Tanchi Migia ta bisa nos bèrdat Dios no ku Dios so nos por tin trankilidat. Un saludo pa mi tanchi stimá Normigia Hilario. Asina ta oyente, Elvin ta bisa nos aki Dios sigui duna nos sabiduria. Asina mes Elvin, pasobra al fin al kabo manera bo a menshoná den inicio dje programa, esun ku ta duna sabiduria, Elvin, ta Dios. Ta esun ku por kuida bo selebre ta Dios. Ke men, sin Dios hende no ta nada. Ok, nos ta ban kontinuá ku nos tipsnan. Manera menshoná oyentenan awe ta ami ku boso ta den programa. Dus awor ku nos ta ban bèk den nos revista Prioridat pasobra tur informashon ku nos ta papiando di dje awe tardi ta informashon skibí dor di dòkter Elmo Rodriguez ku ta orador di e programa di radio Klínika Habrí Open Clinic. Ok. Ok, promé ku break nos a menshoná pa mi djis resumí remedinan pa baha kolesteròl ta yuda bo òf ta okashoná pèrdida di memoria, remedinan di preshon haltu, píldoranan pa pega soño i un otro tambe, un otro remedi ku ta yuda ku esaki bo no ta imaginá oyente, remedinan ku ta Kontra alergia. Bo ta un hende ku sa usa diferente remedinan pasobra bo ta un hende hopi alérgiko. E dòkter ta bisa bo aki, esaki tambe ta stroba e liberashon di e di e neurotransmisor. Laat mi menshoná akinan pasobra kinan tin otro nòmber sientífiko tin para aki, pero ku eigentlik ta e neurotransmisor ku mi a menshoná ku ta e kímiko ku ta laga e sèlnan, dus bo neuronanan komuniká ku otro. Dus e ta stroba e liberashon den e seleber i asina e ta afektá e aktividat di e memoria i e sentronan di siñansa. Maginá bo, oyente, dus un hóben por ta ku ta skuchando nos awor aki òf un mayor ku ta bisa, E, e, mi, mi yu ta alergia den dif, ta, sí, e tin alergia di diferente kos, e ta den su estudio, kon ta hasi? Kon ta hasi? Lifestyle. Bo kosnan ku bo ta kome, nos ta bin bèk den dje. E ta sumamente importante pa usa kosnan ku ta kontraarestá e efektonan di e remedinan aki. Pasobra te ora bo tin mester di nan oyente. Ke men, mi no ta bisa niun hende no usa nan, pero kosnan ku por kontraarestá. Remedinan antidepresivo tambe. Manera nos a menshoná, ora bo tin strès sever den mi memoria, no, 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 no tin motibu pa bira intrankil, ok? Pasobra ta situashonnan ku nos tur por enkontrá den nos bida i nos kada un ta diferente. Nos kada un tin diferente forma di reakshoná riba diferente remedinan i diferente forma pa deal ku situashonnan den bida. Lokual ku ta fásil pa bo, no ta fásil pa mi, ok? Nos ta simplemente menshoná e kosnan, pero atrobe tur kos ta un proses pa deal, ok? Dus si abo ta un persona ku ta usa remedinan antidepresivo, remedinan di alergia, kolesterol òf un di e otro remedinan aki, remedi di baha preshon òf otro remedinan tambe, sabi ku ok esei a sosodé ku bo, pero no ta moment pa alarmá, pero djis pensa ok fine mi ta usando, mi ta den e situashon aki, kiko mi por usa pa kontra arestá? Ok, dus aki nan ta menshoná, bo e dòkter ta menshoná, 35% nan di adulto ku ta bebe remedi antidepresivo ta sufri ku sierto problema di funshon di memoria. Uhum. Bo sa tin ora ora bo bebe remedinan antidepresivo aki bo ta sinti manera, tin momento bo ta bira manera suf, bo ta sinti manera ey, unda mi ta, bo ta manera pèrdè noshon di sierto kosnan. Ta bo memoria oyente. Asina esei ta e side effectnan di e remedi. I e ta bisa akinan tambe 54% ta ta deklará ku nan tin problema ku konsentrashon. Ke men remedinan antidepresivo tambe ta yuda ku bo no por konsentrá bon. Dus hóbennan ku ta usa remedinan antidepresivo pa situashonnan ku nan a haña nan mes den dje, oyente, laga mi bisa oho, oho pasobra e ta yuda, e ta stroba bo konsentrashon. I e tipsnan ku nos ta ban duna dor ku via di e buki Kuerpo Saludabel ta sumamente importante. I tambe otro remedinan ansiolítiko se ta menshoná nan aki, dus ku eigenlijk ku tambe ta remedinan pa trata ansiedat, agitashon, ora ku bo tin kramp den múskulo, manera nos a menshoná, falta di soño, ke men tur. Tur e tipo di remedinan aki, remedinan di sakamentu òf bo sa ora ku bo tin biramentu di kabes, oyente tur e tipo di remedinan aki, mi por sigui menshoná diferente, nan tur ei ta afektá bo memoria, esei ta e side effect, esei ta e realidat di nan. I mesora awor nos ta manda nos buki Cuerpo Saludabel. Manera nos a menshoná kaba, bo ta por ta bisa, Ok, Reniska, m'a komprondé, m'a komprondé kiko ta okashoná problema ku mi memoria, falta di konsentrashon. Reniska, kiko mi por usa pa mi por deal ku e side effectnan aki pasobra mi realidat ta ku mi ta den dje. Kiko awor? Key oyente. Akinan den bo buki Cuerpo Saludabel ta duna bo e tipsnan, mi tin ku menshoné mi ta sakando efe pagina 80 di e buki, e ta bisa bo usa kosnan ku ta riku den vitamina E. Un di e kosnan ku ta sumamente riku den e vitamina E aki ta wheat germ. Bo por hañ'é kumpra na diferente supermerkado. Oke, bo por usa dos pa tres telep di e wheat germ aki. Bo por kome, bo por us'é den yoghurt, bo por us'é den diferente kosnan. Anto e ta yuda mehora bo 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 memoria. Ta bon pa mi por menshoná oyente, e dòkter ku a skibi e buki Kuerpo Saludabel, manera bo a mira den e video, ta dòkter Jorge Pamploma Roger, ku ta un dòkter naturista ku tin diferente bukinan skibí riba e área aki. Anto, Aparte di esei e ta un siruhano di e aparato digestivo, anto e tin su propio klínika tambe na España ku e ta apliká ègt e sistema natural pa kura hende. Anto e debí ku e no por abarká Laga nos a pone, e no por atendé tur hende pareu, el a pone tur e konosementu ku Dios a dun'é huntu ku otro dòkternan rònt mundu, Dios no ta e so, el a pone tur e konosementu aki den buki. Anto un di su bukinan ta Kuerpo Saludabel. Ok, ok oyente, tempu ta bai laga nos aki. Ok, ban, wheat germ. Wheat germ ta un ku ta yuda, manera mi a menshoné kaba, almendra, almendra, walnut. Aparte di walnut tambe bo por usa zonnebloempitten, ok. Mi ta spera ku nos tur por, bo por haña, bo ta haña e nechinan aki den e supermerkadonan, e nòmber ku mi a menshoná. Nan sa yam'el zonnebloempitten, na ingles ta yama sunflower seed. Bo por usa tambe zeta di oleifi, es un virgin. Laga mi menshoná bo un un breakfast, un desayuno fásil ku bo por usa ku tur e ingredientenan aki ku ta yuda bo selebra. Por ehèmpel, bo por traha un batido oyente di bakoba. Den e batido aki bo ta usa bo lechi di soya, pasobra soya tambe ta sumamente bon pa bo mente, òf bo por usa lechi di almendra, ok, òf e lechi di walnut mes òf otro lechi di nechi. Preferibel no usa lechi baka si no, ok, usa lechi di un di e nechinan. Huntu kuné bo ta pone papa kweker. Papa kweker tambe ta riku na omega. E ta masha bon mes pa bo selebre, ok. Bo ta kombiné ku su papa kweker, bo ta pone granola den dje, manera mi a menshoná e nechinan, bo ta pone e zonnebloempetten den e batido aki. Anto bo no mester usa suku. Na lugá di suku bo por pone Dadel, bo por pone dadel den dje, rasenchi den dje òf bo por usa figo den dje ku bo e granola mes tambe ta sut. Bo ta blender esaki na oyente, kere mi. Bo bo tin sufisiente glukosa den bo sanger pa bo start bo dia kuné ku ora ku mèrdia yega bo no ta haña e fatiga mental. Bo sa manera ora ku Djes dosor un or bati bo ta sinti manera ey mi ta off, bo tin un fatiga mental, na manera nan bisa bo memoria no ta bon pa konsentra bo mas, e batido aki ta yuda bo dikon pasobra e kosnan ku mi a menshona aki nan ta enrikesé, dus nan ta nutri bo neuronanan i alabes nan ta riku na magnesium, magnesium tambe ta sumamente bon pa bo memoria. Kumindanan ku bo por usa, manera loke mi a menshoná aki ta un un desayuno ku bo por usa. Nos a ban den kuminda di mèrdia. Kosnan ku bo por usa hopi ta kosnan ku ta riku na beta carotene, kosnan oraño, nos ta piando di wòrtel, pampuna, batata dushi oraño, òf kosnan ku nan tin koló dip, spinazi, ok, spinazi, tur e famianan di kolonan aki, nan tambe ta masha bon pa bo memoria. Ok, mane merdia por ta, na modo di papia, bo por usa bo batata dushi, bo por come bo pampuna, bo por usa bo yams. Nan ta, nan ègt, bo por hasi bo stobá di berdura bèrdè huntu ku batata. Bo no tin mester di karni, oyente. No tin mester di karni. Na lugá di karni bo ta usa nechinan. Nechinan ta riku na bo pa bo memoria. Ok, un hende por bisa, pero Renisca ban serio. Ami no tin sèn pa kumpra tur e nechinan ei. Oyente, si bo no tin sèn pa kumpra nechi, algu otro ku bo por usa pa yuda bo memoria ta bunchi. Bunchi tambe ta algu sumamente barata ku bo por hasi asina tantu kos kuné. Ok, na lugá ora bo traha bo sòpi di bunchi, en bes di bo hinka rabu, Karnisá ku e kosnan ei den dje, bo ta hinka bo, bo por hinka batata dushi den dje. Bo por hinka, batata dushi si, bo por hinka bo batata dushi den dje, bo por hinka pampuna den dje. Sigur no, ami mes a trahel e asina, mi yunan sa di dje. Anto si bo ke hinka lechi den dje, bo por hinka un tiki lechi di almendra den dje òf lechi di koko, bo sa kon dushi ku ta, humm, hombre! Bo por hinka bo lechi di koko den dje. I bo tin un kuminda saludabel, oyente. Ok, esei ta pa kuminda di mèrdia. Otro kos ku bo por usa, kosnan ku ta riku na vitamina C. Kiwi, apelsina. Bo no tin sèn pa kumpra eseinan, no ta problema. Usa shimaruku. Awoki, e tiki awa ku a kairá awor aki, bo ta mira ku tin diferente shimarukunan. Awoki na na palu. Usa shimaruku. Apelsina ta un macaprijn riku na vitamina C, ok? Dus nan ta kosnan ku ta yuda bo selebre. Kere mi kosnan simpel ku no ta kosta masha ta yuda bo selebre ku bo no ta pèrdè memoria. Dus anke bo ta usa e remedinan ku nos a menshoná ei, ora ku bo tin bo lifestyle ku bo ta usa hopi di e kosnan aki, E ta yuda bo memoria. Despues tempu bo no tin ku usa niun di e remedinan aki praktikamente. Nan e menshoné, praktikamente. Vooral esunnan di anti-stress ei. Ok, rapidamente na mi bòltu plachi aki, Pamploma Roger ta duna tambe yerbanan ku bo por usa. Un di e yerbanan ku bo por usa ta Ginkgo biloba. Ok, e ta rekomendá ku bo por asta kombiná e Ginkgo biloba ku ginseng. Dus un kombinashon di nan dos, bo por usa e te aki mehinta trempan, ok, promé ku bo bebe bo batido, ke men Usando esaki no ta deskartá e otro kosnan. Ok? Bo ta usa, bo ta dal bo te di ginseng kombiná ku ginkgo biloba, bo por bebele anochi, bo por bebele mehinta tambe, e ta yuda mehorá bo seleber. Òf bo por usa otro yerbanan tambe aromátiko. Ok, anto un kos ku ta sumamente importante oyente, mi no por klausurá e programa aki pasobra ya kaba nan a bisa mi Reniska mi buurtnan ta bai omega tres ok, omega tres anto vitamina B 12 ok, vitamina B 12 ta un di e vita ta un di e suplimentonan ku hopi bia ora un hende ta vegan ku no ta kome piská. ta karesé di dje, pero ta bon pa por menshoná bo oyente, bo igra mes tambe ta produsí e vitamina B 12 ku ta sumamente esensial pa bo memoria, ok. Pero pa bo igra produsiele bon pa e por tin pa e por tin sufisiente pa bo kurpa, bo mester tin e lifestyle di usa e kosnan ku mi a menshoná ei. Ok, pasobra eseinan ta e kos ku ta yuda bo selebre. Anto lokual ku bo por haña omega tres den dje, ku ta yuda tambe ku bo por risibí e vitamina B 12 aki, ta linasa. Bon por kere no? Oyente, e koi no ta niun tiki karu. Bai wak prijs den tienda. Linasa, kosnan fásil, riku na omega 3. Bo no tin sèn pa kumpra piská, pasobra bo ta haña karu, no ta problema. Bo no sa piska tampoko, no ta problema. Usa linasa. Linasa ta un di e fuentenan di mas riku na omega 3. Anto, manera mi a menshoná e wheat germ. E wheat germ ta un di e nutrientenan ku ta riku den e grupo di vitamina B. Akinan Pamploma ta ta rekomendá pa usa un pa tres telep di esaki diariamente, to preferibelmente ku ku bo ku bo desayuno. Asina ta, oyente, asina ku nos a menshoná diferente tipsnan kon pa bo por mehorá bo memoria i sin mas, oyente, bo tin mester di sosiegu. Dus si bo ta un hende ku konstantemente bo ta bezig, ok? Mas tin e manera nan ta drumi, pero ora ku nan drumi asina ku mientras nan ta na soño, mira ku nan mente ta keda drai, práktikamente nan no por drumi. Mira ku, oyente, en bes di bai usa e remedinan pa bo drumi, manera mi a menshoná, bo ta usa bo yerbanan aromátiko promé bo drumi, hasi ehersisio, si mi no a menshoná, awor ku mi ta menshoná, hasi ehersisio. Kurpa ta produsí melatonina. Anto e melatonina aki ta sumamente bon pa bo memoria. Ke men eigenlijk no 10 or, ke men eigenlijk fe promé, sorry, no ta 10 or, fe promé. Ok? Si, segun mi ku ta kuminsá for di entre 9 or pa 12 or. Kontal, den oranan trempan di anochi, laga pon'é asina, den oranan trempan di anochi, promé ku 2 or di anochi si, bo kurpa ta produsí melatonina. Si despues di 2 or di anochi, ku e ta bai den e di dos fase ku bo kurpa tin mester di soño, bo kurpa no ta produsí mas. Anto melatonina ta yuda bo memoria. E ta yuda ku bo ta keda young, bo ta keda nechi, mira ku bo ta edat haltu, anto bo kara ta keda young. Dus, oyente, e drumimentu ku ta sumamente importante, sorry, pa bo kurpa. Vooral pa bo memoria. Ke men, si bo ta lubidá hopi, kuminsá wak kuantu ora mi ta drumi. Kiko mi ta kome. Anto, mi no por finalisá e programa aki menshonando bo e versíkulo di Beibel ku bo ta haña den Isaías 41:10. E ta bisa: "No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia." Oyente, tur lokual ku mi a menshoná awe tardi, tur lokual ku mi a menshoná awe tardi, drumimentu, komementu, ehersisio, bo tin bo mehor breakfast nan, mehor desayuno, almuerso, bo ta kome anochi, bo no ta logra bo máksimo potensial hamas si bo no tin Dios den bo bida. Kòrda, outor di seleber, outor di esun di bo emoshonnan, esun ku por duna bo e inteligensia emoshonal pa kontrolá bo emoshonnan, ta Dios i solamente Dios. Solamente Dios. I solamente Dios. Esei mi por bisa bo, oyente. Simplemente dialogá ku Dios. Papia ku Dios di bo problemanan. Uit bo mes ku Dios. Dios ta guia bo na esun ku bo por uit bo mes kuné, ku por duna bo konsehonan tambe. Ok? Dios ta esun ku ta e sentro di tur kos. Esun ku ta doño di bo rosea. E ta esun ku por yuda bo kuida bo salú i pa bo tin bo memoria optimal. I laga mi wak e komentarionan. Akinan ta menshoná pa ripití e number 6854037. Sí, Señor, Dios ta na kontrol, asina mes. Akinan ta Shimige ta puntra ki nomber e dokter ta. Esun ku a skibi e revista ta dokter Elmo. Anto esun ku a skibi e Cuerpo Saludabel, Healthy Body na ingles, yama dokter Jorge Pamploma Roger. Bosan por search e nombernan aki riba riba Google. Bo por Google nan. Un saludo tambe pa Maria Margarita. Bendicion Margarita. Si, manera sa menciona linaza cu gember ta bon. Mirige ta bisa si nos mester cuminsa usa magnesium, garbanzo, si garbanzo tambe ta sumamente interesante pa bo pa bo celeber. Ok, asina ta oyente nos ta pasa busca sosiego den Señor si nos mester lesa nos Bijbel. Ok oyente laga mi wak e ut aki nos a nos haña un comentarionan tambe riba nos Facebook page di Radio Speransa Kòrsou. Erotida Casimiri ta bisa bon tardi Dios bendiciona bo ruman Dios bendiciona bo tambe Erotida. Mijalda Luciano ta bisa nos feliz tardi feliz tardi Mijalda. Esmeralda Leal tambe ta desea nos un feliz atardi. Oyente, esaki ta tur kos pa awe tardi. Oye ta bisa, no hay tiempo pa ora mas. Bos tin gana di sigui papia, pero ora a bai. Dus, cuida bo memoria, cuida bo mente, busca bo. Prioridad, Busca bo buki Cuerpo Saludabel, acerca un di nos representantenan, app nos pa nos por manda un na bo cas y lo bo corda riba nos. Ok? Oyente, ami Renisca Mutueel realmente ta un honor, ta un placer. Danki na un y tur pa e comentarionan. Un brasa grandi pa boso y nos ta topa Otro siman ku Dios ke, na e mesun emisora, na e mesun página di Facebook page, na e mesun YouTube, Radio Speransa Kòrsou, ku otro tópiko di bo revista Prioridat. Te otro siman ku poder di Dios. Chau chau! Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Diabetes ta responsabel pa miyones di morto tur aña. Sin embargo, ta posibel kontrol'é den un forma efektivo i biba un bida kompleto i normal. Diabetes, skibí pa Dòkter Ramon Gelabert, ta un guia pa prevenshon i tratamentu di e enfermedat. Ta trata di un obra skibí ku e propósito di yuda bo konosé kon pa kontrolá e problemanan ku e enfermedat ta okashoná. Pa medio di vários imágen, skema i un idioma komprendibel fásil i dirèkt, Dòkter Gilabert ta splika. Tipo di diabetes, su kousa i síntomanan, su komplikashonnan na plaso kòrtiku òf plaso largu, outoanálisis di suku den sanger, diabetes ora bo ta na estado, e pianan di e persona ku diabetes. Deskubrí kon kontrolá diabetes pa medio di e métodonan di mas avansá i tratamentunan sientífiko i natural. Alimentonan rekomendabel i esnan ku bo no tin di kome, ehersisionan físiko, téknikanan di hidroterapia, antidiabétikonan oral, métodonan di preparashon di tenan di yerba, téknikanan di inyekshon i dósis di insulina. Diabetes ta inkluí plannan di dieta diario, resetanan, gráfikonan aklaratorio, lista di palabranan médiko, un kontenido alfabétiko di enfermedatnan i síntomanan, Un obra ku konseptonan aklaratorio i kompleto i konkreto. Orientá pa bo konosé si bo tin diabetes òf kon pa bo prevení òf trat'é. Un buki di ekselente kalidat di presentashon ku lo kontribuí na mehorá bo kalidat di bida durante hopi aña. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di YADBA. Hey, un bia mas, bo revista Prioridad cu topiconan interesante manera semper bo a custumbra. Bo tabata sa cu nos bidanan ta un carta bri? Wel, Den e Prioridat di e luna di augustus nos lo diskubrí esei, pero tambe nos tin hopi otro tópikonan interesante mas manera Ora ku e kontesta di Dios tarda i tambe Kon pa por tin viktoria kontra tur pronóstiko. Promé mi lubidá, den e revista aki tambe tin tópikonan bálido pa nos salú i hopi mas. Buska di bo awe mes i tuma kontakto ku nos na 685 40 37 i skucha nos tur djarumingu riba Radio Delta 92.7. Tambe wak nos live riba nos Facebook page Prioridat Curaçao. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.